Дьэ биһиги уоппускабыт бүтэн бүгүн дьэ театрбытын үлэбитигэр кэлэн бу көрсүөн үөрэ-көтө турабыт. Оттон айар дьон быһыытынан биһиги үрдээх фантазиялаах, омуннаах дьон буолабыт. Онон дьэ быйыл холун элбэх, бу аҕыйах хонугунан Хабаровскайынан, Бүрээтийэнэн түөрт спектакль барыахтаах. Уонна то хайын диэн биһи дьоҥҥо улахан күндү буолар. Быйыл мин ол кэргэмминэн ыал бу биэн сыла золотой свадьбабар эмээхиммэр хэттэ да тоҕустаах тээйэ диэн фирмаҕа дьиэ туттаран бэлэхтээммин быйаһын улахан мааны оҕонньор буоллум. Онно этэргэ дылы аатым подкаблучник диэн хос ааттаахпын. Ону кырдьыгынан билинэбин. Ону ол иһин була дьэ чүөчэ санаатын толороро кэдэҥэлии-кэдэҥэли кырыйдарбын да хайыахпына тутта-хапта сатаатым. Дьоном быйыл эмээхиммиттэн улаханнык мааныланан дьэ бу үөрэн-көтөн үлэбэр кэллим. Онон барыгытыгар күндү көрөөччүлэрбит театрга ыҥырабыт. Кэлин, сылдьын, биһи спектакльбытын көрүҥ. Быйыл биһиэхэ сүрдээх улахан үөрүүлээх событиелар буоллулар, буолаары тураллар, үлэ буостуоллаахпыт эптэ. Бүгүн биһи театрбытыгар оттон эбиллии, ол эбэтэр бу эдэркээн оҕолорбутун бэйэбит семьябытыгар, бэйэбит дьиэбитигэр-уоппутугар ылар күммүт уонна оттон бастакы мунньахпыт буоллаҕа дии. Бастатан туран, биһиги коллективынан эҕэрдэлиэхэйиҥ юбилярдардаахпыт, саатын туолбут дьоммут бааллар. Манна сайын устата бу уоппуска кэмигэр онтон саҕалыахайым, онтон дьэ үлэбитигэр хамнаспытыгар киириэхпит буоллаҕа дьэ. Эҕэрдэлиэхэйиҥ. То сайын отпускам кэмигэр үксэ дьиэбэр үлэлээтим. Былырыын дьиэ туттубуппут, ол дьиэм туох тас фасадын кырааскалаатым, күрүөм уһуннум. Чэ онно дойдубар Уус Алдаҥҥа баран сынньанан, үлэлээн, хамсаан, көтүөлээн кэллим. Зоя Гавриловнаны 75 саас тохтосу туолбутунан коллективпыт хаамый үчүгэй уонна эйиэхэ бириэмэ түспүтэ буолуо эбдээ маннык сиэп бүппүт уктаатына ону төрт тыһыынча суумалаах харчы бириэмэтин документы тутарбыт уонна эйиэхэ бу дьонуҥ сэргэҥ аатыттан сибэкки дьөппөтүн туттарабыт киирэн Дорооболорун. Оттон уоппуска чөй баайта хынньанныбыт. Оттон даачабар буллаҕына оҕуруот аһа үүнэрэ буолна үүнээйи ыллым. Хатаас сэбиэккэбин хорох-хорох табаарыстарбар игин үллэрдим. Саамай улахан кыайыым диэн бу эмээххиним туһунан кинигэ таһааттардым. Эмээххиним манна Валентина Васильевна Барахмановскай сыах сэбиэдиссийэтин үлэлээбитэ. Бу малтараа сыллаах үлэм түмүгэ дьэ бүгүн открытие дьоҥҥо бэлэхтиэм диэн үөрэ-көтө олоробун. Бары үчүгэй баҕайытык үлэлиэхэйин, күүс-уох баар. Уонна премия докумена уоннаттан ушла девочка сибэкки. Хаска билэппит. Премиятын документ туппута сайын. Дорооболорум, да сайыммытын хайдах атаардыбытый? Саймын буоллаҕына үлэбэр тахсарбын олуһун күүтэ-күүтэбин атаарбытым. Уонна бу кэлээри турар гастролбутугар бэлэмнэнэн, тылбытын хатылаан, мизансцебытын өйдөөн, санаан, ол курдук үлэбитин саныы-саныы сайыммын атаарбытым диэххэ сөп. Русланта сибэкки. Үтүө күнүнэн тут сайыҥҥы сынньалаҥмын сүрдээх үчүгэйдик дьиэ кэргэммин кытары атаардым. Дойдубар таххарыттым үлэлээн-хамнаан, онуттан бу саҥа күүс-уох ылынаммытыттан үлэбитигэр дэ таҕыстыбыт. Онуттан бүгүн бүгүҥҥүттэн бу бэс балаҕан ыйын PPB күнүттэн Лоокутун Ньургуһун премьерабыт буолар. Бүгүн киһиттэн дьоммутун сэргэбитин барыбытын барыгытын ыҥырабыт. Сайыны сайыны мин төрөөбүт күммүн ылан баран онно миэхэ предложение оҥорбуттара. Онно Турцияҕа баран киһибинээн сынньанан кэлбиппит. Кэлэн баран кыратык доруобуйабын көннөрөммүтүм уонна дойдубар Хампаҕа дьоммор көмөлөһө барбытым. Эҕэрдэлиэх тустаахпыт биһиги биһи театрбытыттан былыргы театр салгынын эттэ. Кутун-сүрүн, бэрээдэгин, бугуатын күн бүгүнү илдьэ кэлбит Семенов Михаил Егорович Саха Республикатын народнай артыыһа Народнай артыыһын укааһа куораттарга баттанна. Иван Боланник Ян артистара олор Сахабыт театрыгар эрэллээхтик, ситиһиилээхтик, дьоллоохтук үлэлии-хамныы сылдьыҥ! Дьоллоох буолуҥ, главное доруобай буолуҥ, оччоҕо биһи Сахабыт театра өссө үрдүк улахан ситиһиилэри дабайа туруоҕа. Бары үтүөнү баҕарабын, бар дьоммор эһиэхэ. Маргамахтан дьоллоох буолуҥ бары бар дьонум. Уонна үчүгэйдик Эйэлээх буолуҥ, доҕордоһо өйдүҥ, доҕордугут курдук буоларыттан оччоҕуна үлэҕит барыта ситиһиилээх буолуоҕа. Тугу сайыны этэҥҥэ сайылаан бу үлэбитигэр кэллибит. Бүгүн де сезоммут арыллар күнэ. Тос сайыны дьиэ кэргэмминээн диэбит курдук үчүгэй бааты кынньанан дьоммор, аймахтарбар көмөлөһөн, да үлэлээн, ырастаан диэки курдук. Итинник атаардыбыт. Уонна былааннартан диэн оттон манна уопсай мунньах түмүгүнэн биллэрэ оҕолу туох хайдах үлэ буолара. 219-ка киирэр. Планете Батракович. Аха, да. 319. Кэлэн билэҕит. 315-ке киирэр. Мини баттаан кэбис. Мини баттаан кэбиэҕин. Уонна гримеркэтэ 312-ке киирэр. Яр ясынлаахы иккиге уон үсүһүнэн киирэр. Хос күлүү туттарабын эйиэхэ да буну киэр турдан кэбис. 300 313 хос күлүүмэ. Ол суфин кэтилаа хос Быйылгы сайыммын эмиэ хайаан даҕаны ыраах сирдэринэн эргийэн кэллим. Бу ыһыыга Киргизияҕа анаан-минээн бүтүн ысык күөлү эргийэн хас күн аайы көс ыаллар курдук көһө сылдьан удөрбү хаамай үчүгэй сирдэри хаспахтары, хайалары, водопадтары, күөлү дөлбү уруһуйдаатым. Хартыына оҥортоотум, отабын ситэртэриэҕим, ыала серия буолан таххыга. Уонна таарыйа туохха Бишкекка, оо, дьэ театрга сырыттым, театр коллективын кытта көрүстүм уонна үчүгэй баҕайы кэпсэтиилэр таҕыстылар артыыска буоларын быһыытынан уонна өссө биир драматургиябын көрдүүллэр. Ону таһынан Айтматов аатынан дьэ аатырбыт музейга президент резиденциятыгар баран онно ыалдьыттаатым. Онно Айтматов туга племяннига. Ахматов диэн киһи наһаа үчүгэй приемнаата уонна үчүгэй баай видео уһулла уонна инникитин улахан сибээстэр үөскээтилэр. Быйыл декабрь ыйга ахсынньыга Чингиз Айтматов 95 сылыгар аналлаах улахан кини айымньыларынан фестиваль буолуохтаах. Онно ыҥырылынным, онно мин видеобын Айтматов айымньытынан «Мать Манкурта» Найман ийэ туһунан моноспектакльбин ыҥырыах буоллулар. Көрсүөхпүт өссө да биһи музейы да кытта, театры кытта да инникитин үлэлэһэрбит элбэх. Айар үлэни театрга бэриниилээх дьылҕаны баҕарабын. Оннуттан бу бачча улахан үтүөкэн тэрилтэҕэ киирэҥҥит, олоххутун анааҥҥыт дьоллоохтук, хоргулаахтык үлэлээн-хамнаан. Көрдөрүөхтээх спектакльлэри онно болҕомто ууруохтаахпыт. Ол курдук бу бүгүн расписание оҥоруохпут. Ол расписаниеннан ааҕыылары, репетициялэри ыытан барыахпыт. Ол курдук «Паритет хайаҕа күрүүр» диэн спектаклы «Илиир хоруолу ойуу» уонна «Тулаайах оҕо». Ол аата күттэ һэттискэ дылы ити спектакльлэри иһин биир ааҕыахпытын аныгы суруйааччы аныгы суруйааччыларга аныыбыт диэн быһаарбыппыт. Салгыы өрөбүллээн баран уон сэттискэ, 17 октябрьга бу театр арыллыбыт күнэ дии 1925 сыллаахха сүүрбэ 17 октябрьга арыллыбыт күнэ, онон Хаарыан хампа күөх кытылым диэн спектакль буолар 17-искэ. Уон ахсыска ким тахсыбыта дии Ира Михайлова? Тахсыбатаҕа Сайын отпускаҕа баран бараммын мин дэриэбинэҕэ таххыбытым. Кэргэним дойдутугар Өймөкөөҥҥө бара сылдьыбыппыт, манна куоракка хайалаабытым. Уопсайынан бу отпускабын олус туһалаахтык атаардым диэхпин баҕарабын. Элбэҕи иһитистим, сынньанным. Эттиин-сиинниин дууһабынан ол иһин дьэ бу билиҥҥи сезоҥҥа үлэлииргэ күүстээхтик бэлэммин. Биэс сааһыгар ананар. Хүппэ ахсыс октябрьга бүгүн эбэтэр хаһан да диэн хүппэ тохсус, хүппэ тохсус октябрьга сандаарар сарыал саллааттара диэн. Барыта билиннэ, дьоҕамнас, атаакка билигин сүүрбэ аскылы, хүппэ аскылы барарга үчүгдик бэлэмнэниэхпитин наада. Биэс страница Онтон мин 125 улахан аҥарым бэйэм личный буруйдум диэн. Уонна пиэнчэ ахтыы баар, Саха театрыттан уон оттугуна биэс ахтыы баар. Тоҕо уон тоҕо уонтан тахха хаартыска киирдэ. Основной оттон театры хаба хатаатым. Махтаныам этэ манна мин Кирилл Семеневкэ табаарыспар кини мен көмпүүтэрэ да бэчээттиин да бэчээттиибин уонна хатаабаппын уонна барытын сааһылаан иһин барытын тылын иһин көннөрдө мин мэҥэ буоларым быһыытынан тыл оҥоруотун улаатыннык туттар киһи эбиппин махтал барыга так онтон туран Иккис кинигэни мин бэлэхтиэхпин баҕарабын бу театр аттыттан өйөөн алтоо кинигэни таһааттарбыт биһи дириэктэрбитин Петр Тимофеевичка! Уонна нууччалыы аҕыс ахтыба, ол ахтыыны эмиэ сааһылаабытыгар Надежда Ильина Бартова! Уонна Уонна мин бэйэм уонча сыллаах үлэбин түмүктээтим быйыл бары билэр билиҥҥи идэлээх идэтэ дьолуохтуннар үгүрүйэр киһилээхпит сахалар Никон Алексеевич Баалайап диэн ол киһи Бүлүү иһинньигэр утуйан олорон икки аҥаар сыл үлэлээбит өтөҕөр уонча быһыл быһа эттэһэн навес туттаран ол-бу туох баар тэрээһинин тэриттэрэн мөссүөнү кутан оҕонньор сэбэрэтин онно туруордубут. Телевидение игин кыра оҕус кыттыылаах этэ. Онон дьэ ол оҕонньорбут Эмиэ Аата ааттанан уонна мантан инньэ эмиэ биһигини өйүү-убуу көрө-истэ сырыттын диэн баҕалаахпын. Кырдьан истэххэ да үлэҕэ-хамнаскыт билэ-сэргэ дылы оҕолонон сиэннэнэн истэххитинэ элбээн иһиэҕэ, онно барытыгар бэлэм буолун диэн. Этэҥҥэ. Сайыммытын нааччы татааран кэллибит, күүс-уох ыллыбыт. Онно бу бу быйылгы сезоҥҥа эрэллээхтик театрга бэриниилээхтик үлэлиэхпит дии саныыбын. Долгуйа үлэлэ үлэбитин хаҕалыахпыт. Сезон арыллыбытынан эҕэрдэ. Киинэбитин дьикти баайда оҥорбуттар. Оттон манна Хүрбэх ыска бу Хүрбэх ыһар кэлэн уж премьерата буолар. Дьикти баайда оҥорбуттар. Тоҕо диэтэххэ, хахалыы даҕаны ханнык даҕаны тылынан буолбатах, бэйэлэрэ айбыт тылларынан хаҥырар. Эпти. Оттон онно манна хаҥарытын манна хаҥарытын диэн өйдүүбүн. Ол гынан баран буоллаҕына дьэ көрсүүлэрэ наһаа Оттон биһиги түспүппүт обычнай курдук ээ. Онтон ратах ылыналлара наһаа необычнай эбит. Бу биһиги 66 сыллааҕылар онтубун дьэ соһон сыһан иттим, бэйэм оҥотторбутум кыһалҕата бэйэм түбэстим, ол гынан баран наһаа үчүгэйэ диэн ити Лизалааҕы үөрэппит учууталлара музейга үлэлиир, онно лично тустарын онон наһаа үчүгэй. Чопто туга диэхпиний, оҕолор бары киинэҕэ уһулбут оҕолор үчүгэй баҕайыгар Дьарааһыны уопсайынан наһаа үчүгэйдик суруйбуттар этэ. Били эмээхсин балаҕанын уматалларыгар ол режиссер этэр олох умайан наһаа улахан тыал түспүтэ, ону буола диэн киинэҕэ трубкалаах оҕонньор баар, ол был дьиҥнээх ойуун. Ол ойууну мин баран көрдөстүм, тугу гынар кыахтаахпын дуо диэн, ону Дьарааһын туран баран дьонун хомуйбут үһү уонна тугу эрэ ханна эрэ үрбүт, тугу эрэ ханна эрэ уурбут, тугу эрэ хайаабыт. Онтон тыала бүтэн хаалбыт. Ону итэҕэйэн итэҕэйбэт дьоннук диир. Уонна буоллаҕына ол Анна Шлю диэн главный ролу оонньообут кыыс буоллаҕына этэр Бу тоһуруйар. Бу хахалар диэн наһаа дьиктилэр диир. Дьиҥинэн буоллаҕына олох компьютердаахтар, телефон тута сылдьаллар. Ол гынан баран хаһан даҕаны олох сиэптэрин аһаппакка аһаппат булгуччу дуухтарын аһата сылдьаллар диир. Ону онон манна били Настя диэн баар дии ол Ол эмиэ олох Алексей Супков диэн эдэр баҕайы аамай главный оператор көрбүтүгэр буоллаҕына сири хатаары маннык алаайбыт киһитэ ийэ түспүт. Итэҕэйэ-итэҕэйэ үс күн аһылыгыттан маппыта диир. Оннук туора биричиэнэлэр дьэ в общем наһаа уникальнай дьоннор дииллэр. Үөрэх диэн үөрэх, театр диэн олох туспа. Ол быһыытынан дьэннэ этаары сөптүк сыһыаннаан киирин. Саха театра саҕаны сүтэрбэтэх театр. Манна эһиги ос эһээлэргит эбээлэргит, көннөрү эһээлэргит эбээлэргит, аҕаларгыт ийэлэргит, убайдаргыт, эдьиийдэргит бааллар, онно иһиттэн кыра дьиэни булуохпут, тоҕо наһаа таахтаамаҥ.